sih sama dia. Ya dah, telepon Bang Dadang aja dah. Itu dia. Assalamualaikum. Salam. Ada apaan, Ji? Tumben lu main. Kagak, Bang, ini ayo mau minta tolong. Kira-kira ente kenal kagak sama orang yang tukang ngurut burung? Ini masa burung aneh dikata lemes, kagak kenceng. Bini uring-uringan aja lo di rumah. Gawat ini. Nah, gampang itu. Ya ntar bocah yang nyamperin. Timbang burung doang mah. Bis, Iya, Bang, apa? Panggilin tukang urut gitu dah. Buat siapa sih? Ini buat Bang Haji. Yang dia ngurut di sini. Oh gitu, yaudah dah. Bang Haji. Ya, Bang. Yaudah, ayo jalan dulu ya. Iya kali. Yaudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, ayo udah bawain tukang urutnya. Ngomong-ngomong siapa ini mau durut? Ayo, Kong. Tenang aja, gue mah udah ahlinya. Jangankan burung yang lemes, yang mati juga bisa bikin hidup. Lah coba itu. Jangankan yang mati, yang nggak ada aja bisa gue bikin ada. Hebat itu. Ya udah cepetan sini, bawa kemari. Ya, Kong. Ayo siap-siap dulu ya. Nih, Kong, burungnya. Lah coba itu. Lah ini mah namanya burung balap. Gue pikir mah burung lo. Gue lepasin juga nih. Kali itu kali. Iya, kamar mandi di dalam maunya dia. Kalau ibu di luar nggak apa-apa. Ya iya bener, berarti jadi kata itu kamar mandi di dalam, tidur di luar. Ada kagak kontrakan yang itu yang di dalam kamar mandinya? Habis. Juga habis. Siapa yang mau diurut? Ayo, Kong. Tenang aja. Burung yang mati aja. Astagfirullahaladzim. Salah kan? Siapa yang mau diurut? Ngomong-ngomong. Oh iya. Action. Ngomong-ngomong siapa yang mau diurut? Ayo, Kong. Tenang aja, ini mah udah ahlinya. Ya gitu ya. Action. Ngomong-ngomong siapa ini yang mau diurut? Ayo, Kong. Tenang aja, gue udah ahlinya. Burung yang lemes aja gue bikin hidup. Ya, apaan? Action. Lah, ini mah namanya burung dara. Jangan lupa ya di subscribe, notifikasi diaktifin, di like, comment, and share. Dan terima kasih. Salam kila kilo.